Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Alhamdulillah kita saged kempal ngaos sesarengan nindakake kewajiban pilih golek ilmu punika nggih fardu, hukume fardu dipun perintahake dening agami kita. Muga-muga napa ingkang kita laksanaken punika merkolah ridho saking ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah insyaallah kita badhe napa ngaji fikih punika sik paling rada simpel turna lumayan mencakup berbagai macam masalah, berbagai macam hal yang perlu kita ketahui dalam kehidupan terutama agama kita punika nggih sik kita kaji kitab takrib. Kitab takrib nih kitab matan ini kitab induk sing dikarang punika namine takrib dipun karang dening Syekh Abu Suja banjur disarai dening Syekh Muhammad bin Qasim Al-Ghazi punika disarai syarah niku mengomentari saking kitab matan niku kita kaji sesarengan. Mungkin hari ini kita bacakan dulu mukadimahnya kang kita barukan kula waos kiriyen mukadimah. Banjur mungkin pertemuan yang akan datang kita mulai pada masuk materi. Terus mugi-mugi niat kita sedaya punika dipun paringi keberkahan kemanfaatan sing ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta alaihim. Al-Fatihah. La tajma wala illa warjalillahu junudil amwala la tadri masjidul ulama Syekh Syari Jombang tadi muallif hadal kitab Syekh Muhammad bin Qasim siapa saja nafa'ana bihim bi ulumihim barakatihim wa usulihim furu'ihim wa syai'in wa risalatihim wa la khadrim lana wa lahumul fatihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita mulai ngaji Fathul Qorib syarah takrib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ngawiti ngaji sapa ingsun lan nyebut asma dalem Gusti Allah sifat Gusti Allah Ar-Rahmani dan kamu welas asih maring kabehane makhluk ing dalem dunya akhirat sifat Gusti Allah Ar-Rahimi dan kamu welas asih maring kaulane mukmin ing dalem akhirat bloko. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Imam Al-Alim Alam Syamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i. Qala ngendika sapa Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah kang banget ngalime budange ilmu rupane Syekh Syamsuddin kang dadi srengenge agama rupane Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i tahammadallahu bi rahmatihi wa ridwan tahammadahum muga meratani ing Syekh sapa Allah Gusti Allah bi rahmatihi lan rahmat Gusti Allah wa ridwanihi lan ridhone Gusti Allah amin ai istajib lana mugia nyebadani panjenengan dateng doa kita. Alhamdulillah tabarukan fatir kitab. Alhamdulillah sakabehane puji ngapunten perkara iku lillahi itu kagungane Gusti Allah. Tabarukan karena ngalap berkah bi Fatihatil kitab kelawan Fatihah kitab pambukane kitab Al-Qur'an. Li'anha karena mestune alhamdulillah iku tidak ukuli amrin dadi kawitane saben-saben perkara dibalin kang duweni tingkah bagus wa khotimatu kulli du'ain lan dari pungkasane saben-saben doa mujabin kang den sembadani wa akhiru da'wal mukminin lan dadi pungkasane akhire dongane wong mukmin kabeh fil jannati ing dalem swarga penidharit sawabi ya desane ganjaran Ahmadu muji sapa ingsun ing Gusti Allah an wafaqa krana arai nulungi sapa Gusti Allah manek wong Sulaiman arada ngarepake sapa man ngersakake sapa Gusti Allah ing man bae minibadinya tersane pira-pira kaulan Gusti Allah ditafakuhi maring belajar fikih merdi-merdi kepahaman fitine ing dalam agama ala wafti muradi ngatasi nojoki perkara den ngersakake dening Gusti Allah dados tafaqquh fikih merdi-merdi ilmu fikih niku maknane pemahaman nggih secara umum secara istilah yang digunakan tafaqquh niku sering dimaknani paham
Tapi sebenarnya fikih dan faham itu beda maknane. Nek faham niku parsial. Kita paham sesuatu pada hal tertentu saja niku namanya faham. Tapi nek fikih niku pemahaman secara komprehensif. Pemahaman secara komprehensif, meluas, memahami segala sesuatunya itu dari sudut pandang perspektif, dari berbagai macam perspektif yang ada, bukan hanya dari satu arah. Niku nek fikih. Contohnya ngeten, nek kita misalnya nyawang sapi, kita paham tentang butute sapi, atau kita paham tentang sikile sapi, atau paham tentang kupingi sapi, atau awake sapi, atau paham tentang ususe sapi saja. Niku faham niku seperti itu. Tapi nek fikih niku memahami sapi secara utuh, saka arah ngarep, saka mburi, saka samping, saka ngisor, saka dhuwur, saka njaba, bahkan jeruane ngasih organ dalamnya pun kita paham semua. Lah memahami secara keseluruhan niku namanya fikih. Pramila misalkan dalam keilmuan, dalam istinbat hukum, pengambilan hukum, ingkang dipun wastani ulama fikih, ahli fikih, al-faqih, itu mengambil bukan hanya dari satu atau dua dalil saja, tapi disawang dari banyak sekali perspektif. Dalil entah itu dari Al-Qur'an atau hadis atau ijma atau qiyas, disawang, ditimbang-timbang, semua itu dilihat, semua dipertimbangkan. Jadi nek adewe maca satu hadis atau satu ayat, terus kita mengambil kesimpulan dari satu dalil itu, nyawang, oh iki berarti hukumnya halal atau haram, boleh atau tidak, iki utama utawa asor, itu belum cukup. Karena kalau hanya satu dalil saja, itu masih pemahaman urung fikih. Mulane para kiai kita, para ulama NU niku lah ya hati-hatine teng mriku niku. Melihat satu dalil misalkan orang terus langsung mengambil kesimpulan hukum niku mboten, tapi melihat dari dalil yang lainnya, dipandang semuanya, dipertimbangkan semuanya, baru diolah masuk ke rumusan-rumusan sing dipun wastani usulul fiqh. Wonten usulul fiqh, wonten ilmu fiqh. Kalau ilmu fikih seperti yang kita kaji hari ini, misalnya kitab takrib niki, kitab Fathul Qorib, Syarah Takrib. Niki lah kitab fikih, maksudnya di sini sudah berupa produk fikih. Produk-produk fikih sing wis dadi, kita tinggal mengkajinya dan mempraktekannya. Lah dene ilmu untuk merumuskan sebagai rumusan, ngolah berbagai macam dalil agar nanti bisa menghasilkan produk hukum, niku namanya usulul fiqh. Lah kalau usul itu kita membutuhkan disiplin ilmu yang lebih luas, lebih banyak lagi. Ibaratnya iki enek brambang, bawang, lombok utawa sayur-sayuran dan lain sebagainya, itu bahan-bahan, terus cara untuk memasaknya kita harus bisa menjadi koki lah kan ngoten. Tapi kalau sudah berupa produk hukum tentang kitab-kitab fikih, gini ki wonten Fathul Qorib, kitab takrib, wonten Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Al-Iqna dan lain sebagainya. Niku kitab-kitab fikih iku ibaratnya panganan ki wis mateng disuguhkan, kita tinggal menikmati, kita tinggal memakannya saja, mengkonsumsinya. Lah niku fikih. Terus punika pemahaman secara komprehensif, melihat sesuatunya secara meluas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mula tafakuh fiddin, apalagi kalau tafakuhnya itu fiddin. Karena fikih, pengertian istilah fikih yang kita gunakan hari ini itu kan fikih sebagai keilmuan yang digunakan untuk pengambilan hukum-hukum yang bisa dilihat secara zahir saja. Misalnya syarat rukun salat, utawa sesuci, toharoh, utawa bab-bab rukun Islam lah. Fikih hari ini digunakan untuk disiplin keilmuan yang seperti itu. Mulane cara Imam Ghazali malah ilmu fikih kuwi ilmu dunya. Ilmu fikih iki ilmu dunya. Bisa menjadi ilmu akhirat ketika hatinya juga menjalankannya lillahi ta'ala, ikhlas karena Gusti Allah. Kalau misalkan tidak ada peran hati, nek cara teng ilmu fikih niku lah wong salat, lebih penting secara syarat dan rukun niku sah, wis wudu sempurna, terus rukun-rukune salat dilakoni Allahu Akbar, maca Fatihah dan lain sebagainya, iku sempurna dilakoni kabeh, secara ilmu fikih itu sudah dihukumi sah, ngaten tok. Tapi apakah menjadi amaliyah ibadah itu termasuk akhirat atau bukan? Nek cara Imam Ghazali itulah peran dari tasawuf. Wah, ahli sufi itu menekankan keikhlasan hati. Pramila nek cara Imam Ghazali malah fikih niku diarani ilmu dunya, menjadi akhirat ketika hati juga tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Neng punika paling penting zahire beres, rampung iso sesuai dengan syarat rukun yang berlaku, sembari berjalan kita latih hati kita supaya luwih ikhlas marang Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Menika tafaqquh fiddin. Kalau fiddin berarti bukan hanya satu disiplin ilmu yang disebut fikih ini saja. Wong sing diarani paham fikih di dalam beragama berarti dheweke ya paham ilmu fikih sebagai disiplin ilmu, ya paham ilmu tasawuf, paham ilmu kalam, paham ilmu akidah, berbagai macam keilmuan niku menguasai, baru dia disebut al-faqih fiddin. Orang yang sudah benar-benar tafaqquh fiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menika pengantare agar kita paham apa itu fikih, supaya untuk selanjutnya kita lebih mengerti dengan istilah-istilah yang digunakan. Wa usolli wa sallimu ala afdhali khalqihi wa usolli lan berhormat ta'zim doa solawat ndonga solawat sapa ingsun wa sallimu lan paring berhormat salam keselamatan sapa ingsun doa salam berharap agar Allah menyampaikan solawat dan salam dariku ala afdhal khalqihi ing atas utama-utamane makhluk Gusti Allah rupan Muhammad ing kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Mursalin kang dadi gustine utusan kabeh, gustine para rasul kabeh. Al-qail kang ngendika kanjeng Nabi. Rupane kanjeng Nabi ngendika, "Mayyidil bi khairan yufaqihu fiddin." Manate sapane wong yurid ngarepake sapa Allah Gusti Allah bi iklan man khairan kebagusan. Sapa Allah Gusti Allah bi iklan siman ngersakake khairan yang bagus yufaqih mongko mahamake minterake, yaitu tadi memahamkan secara komprehensif, secara menyeluruh sapa Gusti Allah ing man fitin yang dalam perkara agama wala alihi lan mugi selawat salam Gusti Allah ing atase keluargane Kanjeng Nabi sallallahu para sahabat Kanjeng Nabi mudada dikirina ing dalem mangsane zikire elinge wong kang eling-eling kabeh wasabil kofin lan laline wong kang lali-lali kabeh wa ba'du an ing dalam sause basmalah hamdalah ila akhirih hadza ta'ilah kang hadir kitab fi ghayatil ikhtisari ing dalam kata-kata ringkes wa tahdzib lan bersih wa ta'tuhu ngarang nganggit sapa ing seneng kitab alal kitabi nyarai mertelaake ngomentari ing atase kitab al-musamma den aran takrib iklan aran takrib yang tafiat berpengalaman manfaat bi iklan takrib sepal mutaji wong kang butuh minal mutadiina sing wong kang ngawiti kabeh li furu syariati maring pira-pira pambangan syariat dina agama oli aku nanti pun ana apa kitab ana iku wasilatan dadi wasilah lantaran linajati maring slamet ing sunni madini bisa dinane kiamat dinane agama dina piwales wa naf'an lan manfaat ini bati maring pira-pira kawan Gusti Allah muslimin kang Islam kabeh inna wa sunna Gusti Allah samiun zat kang midhangetaken doa ibadi ing dongane wong kang pira-pira kawulane Gusti Allah wa qaribun lan zat kang parek sangat dekat mujibun tur zat kang nyembadani wa manate sampeyan kok sedahun nejo sapa man ing Gusti Allah la yakhib ora bakal tuna tidak akan rugi sapa man wa idza sa'ala ka ibadi anni fa inni qarib Gusti Allah ngendika wa idza sa'ala kan arek kalane takon ing sira Muhammad sapa ibadi berkaulan ingsun anni saking ingsun ya fa inni mongko temestune ingsun qarib buntet kang mau parek wa lam ngerti sira ahad muayyan ahad domir niku ahad mufrad wa'lam niku untuk satu orang ketahuilah, tapi ghair muayyan tidak ditentukan siapapun yang mendengar, siapapun yang melihat, siapapun yang ikut ngaji kitab ini, yang membaca kitab ini. Wa'lam ngerti sira ahad ghair muayyan ngerti ana itu mesti kelakuan iku jatuh den temu fi batin sah hadzal kitab pinten setengah pira-pira salinane kila kitab fi khairi khutbati enten saliyane khutbah hadzal kitab apa tasmiyatuhu arane hadzal kitab penamaan kitab ini taratan dalam saambalan bitakrib iklan aran takrib taratan dalam saambalan kamunah bi ghayatul ikhtisar kelawan aran ghayatul ikhtisar falidzalika lan karena mengkono yujadu fi batin sah hadzal kitab ila akhirih sama itu ngarani sapa yang sene hadzal kitab bismaini kelawan aran luru dua nama, saya memberi kitab ini dengan dua nama. Ahadu mate salah siji karon niku Fathul Qarib aran Fathul Qarib al-Mujib fi syarh al-Fadhi Takrib yang dalam nyarai biro-biro lafate kitab at-Takrib. Itu nama yang pertama. Wasani uta kang pindho iku al-Qaulul Mukhtar aran Qaulul Mukhtar fi syarh Ghayatul Ikhtisar yang dalam sarai kitab Ghayatul Ikhtisar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qolang dikesebut Syekh Imam Abu Thayyib wa yastahiru lan kondang masyhur sapa Syekh Abu Thayyib aitan ale maneh bi Abi Suja'in lan aran Syekh Abi Suja' Syabil Millati Waddin kang dadi obore agama rupane Ahmad bin Husain Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani Al-Asfahan daerah Isfahan kuwi saqallahu tharahu sapa mugi-mugi nyirami sapa Gusti Allah sareng kuburane pesareane Syekh Abi Suja' sopi berrahmati lan sok-sokane rahmat wa ridwan lan ridho wa askana hulan mugi manggonake Gusti Allah insya Allah suca ala faradisil jinane ing luhur-luhure pira-pira firdause pira-pira surga swarga firdaus oleh ngendika Syekh Suca pripun
Bismillahirrahmanirrahim. Ai abtadi tegese ngawiti sapa ingsun kitab ing kitab ingsun rupane hati ikilah kitab. Wallahu ta'ala lafat Allah iku ismun asma aran li dzati kedue zat Allah wajibil wujudi kang wajib wujude. Nama dari zat yang wajib wujudnya. Nek cara teng kitab Fathul Mu'in niku lafat bismillah. Lafat ismunnya itu penamaan dari Allah. Bismillah niku ismunnya itu bukan diambil, bukan mustaq dari lafat wasmun. Wasmun kuwi artinya tetenger, alamat, tetenger untuk membedakan satu hal dengan hal yang lain. Itulah nama, yang namanya nama itu kan untuk membedakan satu hal dengan hal yang lain. Iki dijenengi Adi, iki dijenengi Pak Kaji, itu kan untuk membedakan satu hal yang lain. Iki dijenengi kursi, iki karpet. Nama kalau diambil dari mustaq lafat wasmun itu artinya nama adalah tetenger, alamat untuk membedakan satu hal dengan hal yang lain atau satu peristiwa dengan peristiwa yang lain. Itu kalau penamaan secara umum yang biasa kita gunakan sehari-hari. Neng lafadz bismillahi itu tidak mustaq dari wasmun tapi mustaq minas sumuwi. Sumuwi sama luhur artinya uluwun, luhur. Sumu niku lah ya sama niku dhuwur. Jadi bismillahi kelawan kaluhurane Gusti Allah. Punika karena apa? Kalau lafadz bismillah itu diambil dari definisi nama yang diambil dari lafadz wasmun, berarti untuk membedakan satu hal dengan yang lain itu nanti bisa bermasalah dalam ranah tauhid. Tauhid kita bermasalah. Kenapa? Karena ketika kita mengesahkan Allah, bertauhid kepada Allah, kalau kita menganggap bahwa nama itu mustaq dari lafadz wasmun, tetenger, pembeda satu hal dengan yang lain, niku mengkeh kita akan menganggap bahwa ini makhluk, kita sebagai makhluk di satu sisi dan Allah di sisi yang lain. Paham maksud kula? Itu kan sudah ada dualitas. Seakan-akan kita pada satu pihak dan Allah pada pihak yang lain. Niku mboten angsal, mboten kenging, tidak seperti itu aturan mainnya. Dadose bahwa kesatuan dari zat yang Maha Esa itu adalah meliputi segala sesuatu. Wasi'a kulla syai'. Menika. Jadi lah jangankan kok kita membayangkan Allah udara saja, iki oksigen, angin dengan dindi. Itu kan kita tidak bisa membayangkan di sini ada udara, kita bisa bernafas, terus belah kono kosong, terus belah kono enak meneh, kan tidak seperti itu. Tapi udara yang kita bernafas dengannya itu meliputi seluruh dunia dimanapun berada. Paham toh? Itu kan meliputi segala sesuatu. Begitu juga misalkan kita dolanan HP, itu kan enak sinyal. Sinyal itu kan ada dimanapun seluruh dunia menyatu. Tidak pecah-pecah. Dene enek panggonan sing HP kita bisa menerima sinyal, ada yang tidak. Itu kan masalah pemancar dan masalah HP penerima sinyalnya yang mungkin tidak sampai di tempat itu. Tapi sinyal sebagai gelombang frekuensi itu kan dimanapun sebenarnya ada. Menika. Jadi kalau makhluk saja kita seperti itu, tidak bisa membayangkan kaya ngopo satunya udara atau satunya sinyal, kita tidak bisa membayangkan itu masih makhluk apa melih Gusti Allah lah kan ngoten. Makanya kan mukhalafatul hawadis, berbeda dengan makhluknya itu benar-benar jangan sampai kita anggap kita di satu sisi dan Allah di sisi yang lain. Ini kaya-kaya makhluk iki saingane Gusti Allah ngoten. Itu tidak seperti itu. Mulakno tidak dari lafadz wasmun tapi dari lafadz sumuwun. Niku mulai awal teng bismillah kita tata dulu tauhid kita. Karena kadang-kadang kesalahan kita ke dalam bertauhid, kita itu menganggap Allah berbeda dengan makhluknya. Beda, kita manusia seperti ini, jaran ngono kae, manuk ngono kae sama berbeda. Tapi kita masih menganggap Allah itu adalah sosok tertentu yang nongkrong di suatu tempat tertentu, ngoten. Kaya raja di atas tahtanya. Itu juga pelanggaran, tidak seperti itu. Allah itu bukan sosok tertentu seperti makhluk yang sifatnya parsial, bagian-bagian. Allah tidak seperti itu, dan Allah tidak bertempat, tidak di atas, tidak di bawah, tidak di kanan, tidak di kiri. Menika kesatuan ini adalah merata. Jangankan kok kuwi, iki menungso semakin lembut kan ada sel semakin lembut lagi itu kan ada energi kuwi mencakup segala sesuatu. Luwih lembut meneh ruh. Kalau ruh kita tidak bisa mendeteksi, tapi dalam ranah energi saja yang terjadi adalah energi menggumpal menjadi saya, energi menggumpal menjadi Pak Kaji, energi menggumpal menjadi Mbah Tarno misalkan. Itu kan dalam kesatuan energi tidak ada beda antara kita, semua menyatu. Yang beda adalah dalam ranah fisik.
Kan itu saja masih makhluk, apalagi ketika kita berbicara tentang ketuhanan. Wis intine pokoknya jangan menganggap sesuatu apapun tentang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini kok pasti berbeda dengan makhluknya. Laisa kamitslihi syai'. Kita lajengaken War-Rahmanu ablagu minar rahim. War-Rahmanu ta lafat ar-Rahman iku ablagu luwih banget minar rahim tinimbang saking lafat ar-Rahim. Jelas ar-Rahman itu kula gadah kendaraan misalnya enten motor utawa mobil utawa duwe perkara-perkara niku. Siapapun yang butuh saya perbolehkan, monggo nek arep nyilih utawa bahkan tak wae rapopo utawa panganan atau apa. Karena misalnya saya punya rasa welas kasih sayang kepada siapapun, aniku ar-Rahman. Nek ar-Rahim ku ibaratnya anak bojoku dhewe. Anak bojo. Sak welas-welase aku, meskipun sebagaimanapun cintaku atau kasih sayangku kepada sesama atau makhluk siapapun, ya nek bojo ya ora oleh sapa-sapa kanggo ngoten. Dadose nek bojo ya khusus untuk saya sendiri. Nek anak sak welas-welase karo wong liya sapa wae, tetep pasti lebih welas karo anake dhewe. Nek karo anak ki iso luwih keras, kadang-kadang iso luwih keras. Misalnya karo anake wong liya ki gak wani arep gitik utawa nyeneni, nek anake dhewe kan kita didik bisa toh. Arep rada galak utawa ngono, kita karena kasih sayangnya lebih besar yang kita pikirkan jangka panjang, nek anake dhewe kita berhak misalnya didiki rada keras. Tapi anake wong kan ora. Makanya orang mukmin itu diwajibkan sholat, puasa, zakat dan seterusnya, kewajiban-kewajiban agama. Dene wong sing ora muslim kan bebas, ora wajib sholat, ora wajib nglakoni syariat agamane Gusti Allah. Punika ibaratnya niku. Dadi Ar-Rahim niku kasih sayang lebih dekat. Mulane Kanjeng Nabi disifati Ar-Raufur Rahim. Kanjeng Nabi niku kelawan wong mukmin sangat dekat kasih sayangnya. Kaya dhewe karo anak bojone dhewe karo keluargane dhewe. Dene Ar-Rahman itu kasih sayang secara umum ingkang sapa wae ra peduli wong Islam utawa ora Islam oleh mangan pangananku. Wong Islam utawa ora oleh misalnya nganggo kendaraanku dan lain sebagainya. Punika bedane Ar-Rahman kalih Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa thana'u 'ala Allahi bil jami' al jihati ta'zim wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Semene sik nggon awal niki. Nah iki urung terlalu masuk pendalaman materi, apa ya enek sing ditakok nih. Kayaknya urung terlalu kan. Mungkin karena belum masuk dalam pembahasan ilmu fikih, iki lak isih tembe mukadimah. Kayaknya sesuk ke depan kalau kita sudah masuk pada materi, misalnya mlebu bab thaharah, bab macam-macam itu pertanyaannya lebih mudah. Tapi nek ranah roda tauhid atau roda akidah iki roda angel pertanyaan ini. Iya, yang penting untuk pengetahuan awal saja, kira-kira secara umum seperti itu. Pun kita tutup kios kedik punika wonten manfaatipun wallahu a'lam bishawab wallahu muwaffiq lit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngopi malih Mbak.